Lálos an Chromchinn atá ann inniu, agus airgid á bhalú fud na tíre do chumann ailse na héireann. Is siombal dóchas é los an Chromchinn do dhaoine bhfuil ailse orthú, agus catar suantas an bhlátha chun tacaíocht a thuirt don achtas. So cuidir táige do bhile for neomh tá 3 milliún euro tastal bhain mléana le na seirbhísí se le go chuneála gimocht, ní ofan mud a chuig fan géad muoinú ón réalta so tá 3 milliún eile sin le bailú ó lehinnta ar nó sa neomh. Tá éadí buí á gathebh ag daltaí ghailscoil an bhuilean inniu chun cileadh a dhéanamh ar lálos an Chromchinn. Tá rudaí éagsúla an nílacha chun airgid de bhalú den chathairnacht, agus tá ealaín ar bun ag daltaí rang a cethair. Inniu tá muid ag calóra lá buí agus tá muid ag smuoinú le na daoine le ailse agus tá muid ag déanamh ealaín le é freisin. So bhí a lánradí ar dílaguin, bhí bláhanna, teddy, bhí cúpla suantas agus rudí mar sin. Master go dag an ailse ar 400,000 duine in éireann gach bliain, agus leis an airgid de málófar aniu, beidh cumann ailse na héireann ag gurí tacaíocht a thuirt do dhaoine a bhfuil ailse orthú, agus níos mó taide a dhéanamh ar an nálar. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Cúntaí na Hiorbhí.